Nyob zoo. Nyob zoo tij Huab. Es koj tuaj muaj txuj laj dab tsi na? Ua hnub no kuv yuav muaj xov xwm zoo yuav tuaj tham qhia nej na yog. Xov xwm dab tsi yog kuv xav paub xwb. Xav paub. Ok, yog hnub no yog nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, hnub no yog ib hnub wb yuav tuaj hais ib qhov xov xwm zoo rau nej txhua leej txhua tus, tshwj xeeb yog cov tub ntxhais hluas uas hnub nyoog tsis dhau 25 xyoo os. Tsis tau na, yog leej twg dhau 25 xyoo lawm peb yuav cia lwm lub sam thiaj mas peb mam li cia ua kam rau nej tau tuaj ua yeeb yam os. Tab sis lub sam thiaj no mas hnub nyoog txawm peb plaub xyoo tsib xyoo nce mus tab sis siab tshaj plaws tsis pub dhau 25 xyoo. Qhov no saib xwb, koj yog tus txhawb nqa. Ces qhov no yog peb ib lub sam thiaj zoo uas yuav nyob rau lub ves thi lossis lub ngas mus hua faj tshaj na, los yog mus hua, lawv muag paj ntaub nyob rau อำเภอแม่ริม xeev Chiang Mai. Hnub tim 14 txog rau 17 yom, mas peb yuav muaj lub khoo kas prab kuam dancer lossis cov tub ntxhais hluas ua yeeb yam uas tshaj lij tshaj plaws rau saum sam thiaj yom. Mas yooj yooj yim xwb os, nws tsis nyuaj kiag li. Tam sim no peb cov tub ntxhais hluas Hmoob haib tshaj plaws li na yom, ces peb tsis muaj kas tis kas dab tsi lossis txoj cai tsis nyuaj kiag li na. Txoj cai thib ib ces lawv hais tias zaj nkauj uas nej yuav coj tuaj mus prab kuam kas dancer no mas yog lus dab tsi kuj tau na yom, ces lus Hmoob, lus Mis Kas, lus Suav, lus Thaib los tau tag nrho na. Yam thib ob mas hais tias lub sij hawm thaum nej tuaj mus ua yeeb yam rau saud mas tsis pub dhau, ib team ntawd tsis pub dhau 15 nas this. Yooj yim tshaj. Vim tias yog ntev dhau no lawm neeg ho tsis xav saib thiab lossis ua rau lawv nkees lawv sab hwv lawm thiab no na mas peb thiaj tsis pub dhau 15 nas this na. Yam thib peb yom, yam thib peb peb yuav tsis txwv zaj nkauj koj yuav coj tuaj ua ntawd, txawm yog nkauj nrawm los kuj tau, nkauj qeeb los kuj tau na, peb tsis txwv na. Qhov no yog cov tub ntxhais hluas hnub nyoog tsis pub dhau 25 xyoo, tsawg tshaj plaws mas neb yuav tsum muaj txog tsib leeg nce mus os. Tsib leeg nce mus mas thiaj li ntau tshaj plaws ces tej zaum yuav tsis pub dhau 15 leeg rau qhov peb lub sam thiaj yuav tos txais nyob li no xwb na. Mas kuj caw cov tub ntxhais hluas hnub nyoog tsis pub dhau 25 xyoo tuaj ua yeeb yam, nej yuav sib koom ua ib pab ib pawg yog tsib leeg nce mus rau saud na yom. Mas tuaj tseg leej los peb kuj zoo siab tos txais nej. Txij hnub no mus peb yuav rab xa mam na, rab xa mam txij hnub no mus lawm. Phij Huas mas yuav tsum tso lwm lub sam thiaj yom, lwm lub sam thiaj mas peb yuav cia cov niam tsev txiv tsev uas hnub nyoog tshaj 25 xyoo nce mus saud lawm mas lwm lub sij hawm, lwm lub sam thiaj kuv cia nej tuaj na. Lub sij hawm no yom, mas loo vas mas nej yeej xav paub hais tias yog li ntawd tus pov yeej lossis tshaj lij tshaj plaws yuav tau pes tsawg koj puas xav paub? Li ntawd yuav qhia nej yom, tus loo vas thib ib mas ob vas nyiaj Thaib os, ob vas npam na. Ntau thiab. Twb tsis tau na, tej zaum peb mas khwv nruab hnub hmo ntuj, khwv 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 twb tsis tau pw li, tab sis mas ib nyuag hli twb tsis tau ob vas nyiaj kuj tau na. Yog li ntawd cov tub ntxhais hluas nej ua kom nej team tshaj lij tshaj plaws na, tshee ob vas nyiaj yog loo vas thib ib na, loo vas thib ob yog 1200 npam, 12000 npam os, puas tau thiab? Ntau kawg li na. 12000 npam na, 12000 npam nyiaj na. Tej tus ua ib hlis ib hlis hauj lwm mas tau ib vas tawm nyiaj na. Loo vas thib peb, yog loo vas thib peb mas nws tseem muaj txog 8000 npam thiab na. Tseem tau ntau kawg li. Khwv tshaj plaws, hws tsis nrog yeej tsis tau 8000 li na. 15 nas this xwb tau 8000 npam, 15 nas this xwb tau ob vas npam. Yog koj team ntawd koj ua tau zoo tshaj plaws, tshaj lij tshaj plaws, kam mas kas tshaj nab cai kam mas kas koj tau hlo ob vas nyiaj thiab. Tau ntau tshaj plaws. Yam thib peb, loo vas thib plaub nws haj tseem muaj yog ขวัญใจสื่อมวลชน na. Koj tsis tis loo das thib ib, thib ob, thib peb, tab sis koj team ntawd yog team uas tib neeg nyiam tshaj plaws li no ces lawv hu tias ขวัญใจสื่อมวลชน, haj tseem yuav tau li 4000 npam nyiaj thiab os. Ntau tshaj plaws li na, cov loo vas no tsis tau muaj qhov twg dua los li na, tsis tau muaj dua ib lub sam thiaj uas yuav muab loo vas ntau npaum li no li thiab os. Yog li ntawd yom, txhua txhua team uas tuaj mus koom kev lom zem rau peb li khoo kas prab kuam dancer no, peb tseem yuav muaj dej siab rau nej ib team ntawd yog ib leeg ib leeg na, ib leeg yog 200 npam rau nej noj zaub noj mov thiab. Yog li ntawd kuv caw cov tub ntxhais hluas hnub nyoog tsis pub dhau 25 xyoo tuaj koom kev lom zem lossis koom kev ua yeeb yam ประกวด dancer zaum no tau yom, vim hais tias ntau ntau leej kuj hais tias xav kom peb muaj ib lub sam thiaj zoo no rau peb cov tub ntxhais hluas Hmoob. Xeev no nej ntev lus lawm tas xav muaj tab sis tsis muaj leej twg npaj puas yog? Ua li ntawd xyoo no wb yog tus yuav los qheb kev thiab npaj los rau nej. Yog li ntawd mas wb thiaj li muaj kev xav zoo zoo tos txais rau nej, mas thov caw nej txhua tus yog pom wb daim clip video no lawm mas nej yeej meem sau ntawv tuaj xam mam tau na, rau qhov tias tib neeg twb thas yos tuaj xam mam lawm. Yog koj tuaj qeeb tej zaum yog puv lawm ces peb yuav tsis txais koj. Tsis tas li ntawd, yog hais tias ho ua tsis muaj leej, lawv cov ho tshaj lij tshaj lawm ces koj li team tsis plhov pliag los sis nej ua tsis zoo ib yam ces qha nen kuj yuav lub thiab. Yog li ntawd kuj npaj kom txhij na. Caw nej txhua leej txhua tus tuaj rau lub hnub tim twg no? Hnub tim 14 txog 17 puas yog? 10 hli ntuj xyoo 2018 yuav txog tom ntej no tshuav ob hlis lawm xwb na yom, sij hawm los ze zuj zus lawm yuav tsum npaj. Yog li ntawd peb yuav sib ntsib ua ke rau lub 10 hli ntuj yom. Wb ncaim nej mus li no xwb, nyob zoo nej txhua leej txhua tus.